بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена шен дуьхьа Ӏамал йинчарах дойла вай. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь: لا يشبع مؤمن من خير يسمعه حتى يكون منتهاه الجنة. Баккъала а, бусалба сага цӀаллиг цӀа Ӏебар ма вац шена хезаш долу дика хӀуманах. حتى يكون منتهاه الجنة, иза ялсамани ша чу кхаччалц аьлла. Иштта хила дезаш ду бусалба сага сифат боху ду-кх иза. Бусалба саг муха хила везаш хӀунда аьлча, даиманна дика хӀума хаза лууш, шена дуьненахь, эхартахь пайде долу хӀума, тӀаккха цунна тӀевирза волуш, цунна тӀера волуша, даим дуьхьал сутара хила везаш ву-кх бусалба сага шена диканиг хаа, диканиг довза. ТӀаккха Дала билгалдина долу дика хӀуманашах, вайна пайде долу хӀуманашах уггар хьалха дика дерг, гӀолехь дерг иза бусалба дин хаар ду, и бусалба дин леладар ду, Ӏилма довзар боху ду-кх иза. ХӀунда аьлча бусалба дин Ӏамадарехь, бусалба дин довзарехь вайна билгал хуьлу-кх вайна хьанал дерг хӀун ду, вайна хьарам дерг хӀун ду, вайна фарз дерг хӀун ду. И хӀуманаш вайна довзча, тӀаккха вайна атта хуьлу вай ницкъ кхочу, вай кайолу вай догӀмаш лардан къиношах. ТӀаккха вай кайолу алсама мел баккха, вай аьтту хуьлу вай ницкъ кхочу, тӀаккха бусалба дин чохь вай лардан харц дуьхьал дог-ойланашах, харц убежденешах. ТӀаккха Ӏилма вайна ма-хаъара, динан бух аьлла Ӏилма ду, основа религии эр ду-кх цух. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу тӀаккха хӀуманаш ду, шен декъе декъало иза, масалан, масал далийча. Основа религии дуьхьал убежденеш дуьхьал дог-ойла хилар. Иза дог-ойла, убеждени цӀена латтар. Иза цхьа болх бу, цул тӀаьхьа الالتزام بالأحكام, Дала охьадиссина долу законаш уьш соблюдать дар, уьш лардар, иза шолгӀа дакъа ду, шолгӀа некъ бу. Вай хьаьжча гуттар а гӀардаьлла, массо а бусалба сагана довзийта дезаш алал дуьхьал гӀардаьлла хьадисехь, Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, элчанна тӀедеанчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай, тӀаккха вай Нохчийчохь, вай ДегӀастанахь хьалхара кхо жайна олу-кх иштта, тӀаккха оцу жайнахь а, оцу жайнашкахь хьахийна хьадис ду-кх иза, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш Ӏаш волуша, иштта доцца эр ду иза, Жабраил-малика уьш болчу тӀаккха чу а деана, охьахиъна, элчан хьалха шен тӀаккха шига волу, цуьнга волу тӀехӀоттийна: «يا محمد أخبرني عن الإيمان», аьлла-кх, хӀай Мухьаммад, ийманах лаьцна дийцахьа шена аьлла. Ийманах лаьцна хаьттина цо, исламах лаьцна а хаьттина, ихьсанах лаьцна а хаьттина. Дуьххьара сенах хаьттина? Ийманах лаьцна дийцахьа шена аьлла. Жабраил-малика хоттуш ду-кх элчане, Ӏалайхиссалам, ийман бохург хӀун ду дийца шена аьлла. Шена хуушехь ийман боху маьӀна. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хуушехь ийман маьӀна. Делахь цуьнан асхьабашна иза алсам довзийта, уьш алсам тӀекхиийта, тӀаккха уггар дуьххьара хаттар ийманах лаьцна хилла-кх цуьнан. ТӀаккха дуьххьара и хаттар хӀун бахьана хилла аьлча, и уггар коьрта долу дела. И уггар дуьхьал бусалба сагана хьалха хаа дезаш, и тӀекхиа везаш хӀума долу дела. Уггар хьалха дина хаттар хилла-кх иза. «أخبرني عن الإيمان», аьлла. Ийманах лаьцна дийцахьа шена аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла цуьнга: «الإيمان», ийман ду-кх хьуна, ийман хьанах олу, сенах олу аьлча, «أن تؤمن بالله», хьо Делах тешар ду иза, «وملائكته», хьо цуьнан маликашах тешар ду иза, «وكتبه», Дала диссина долу жайнашах хьо тешар ду хьуна иза, ورسله, Дала бахкийна болу пайхамаршах тийшар ду хьуна иза. Элчанаш а, пайхамарш а юкъа боху цига. واليوم الآخر, хьо къематдийнах тийшар ду хьуна иза. وبالقدر, хьо Делан кхелах тийшар ду хьуна иза. خيره وشره من الله, хьахуьлуш долу Ӏаламехь хӀуманаш, диканиг а, вониг а, и шадерг Делера ду аьлла, Делан кхелаца ду аьлла, Делан лаамца ду аьлла. И жоп делла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Джабраил маликана. Цул тӀаьхьа исламах лаьцна хаьттина, ихьсанах лаьцна хаьттина. Иза цигахь хилла къамел вайна дойуш ду. И къамел чекхдаьлла, Джабраил малика дӀадахча, уггар хьалха дуьххьара царна кхин хууш ма ца хилла денаг Джабраил малик дуй. Я Ӏумара хаттарш дийлинарг мила вара хаьий хьуна аьлча, Далла дика хаьа, хьуна дика хаьа-кх, элча, аьлча, иза Джабраил малик дара шуна аьлла-кх элчано, Делан салам хуьлда цунна. أتاكم يعلمكم دينكم аьлла, шуна дин довзуш, шуна дин довзийта, шуна дин Ӏамош деанера шуна аьлла. Ӏеламнаха аьлла, шуна дин довзуьйтуш, шуна дин Ӏамош деанера аьлча, бусалба дин чӀогӀа дукха ма дай. ТӀаккха цо хеттинарш цхьа билггал хаттарш хилла. ТӀаккха маьӀна хӀун ду шу бусалба дин хьоьхуш деанера иза аьлча, Ӏеламнаха аьлла, бусалба динан бух хьоьхуш, фундамент ю, основа, именно основа религии, уггар цуьнан основани, и хьоьхуш деанера шуна аьлла маьӀна даьккхина цуьнан. ТӀаккха нагахь санна динан бух хьоьхуш и деанехь, дуьххьара делла хаттар ийманах хилча, тӀаккха Делах тийшар, элчанах тийшар, маликашах тийшар, жайнашах тийшар, цхьа вай основаш ю, кхуьш принципаш эр ду-кх вай бусалба динехь основной. А царах кхетар, уьш довзар, уьш ламаз, мархалла хьалха даьржа довза дезаш хӀуманаш дуй, тӀекхуьуш ду-кх вай цига. ХӀунда аьлча иза дин бух болу дела, иза первый дӀахьоьху, масалан, беран кхуьучу хенахь, а цу хӀуманашах нийса кхидира, тӀаккха ламаз а, кхидолу Ӏибадаташ хьоьху цунна. Амма, масалан, иза Делах тийшар хьалоцу вай, я маликашах тийшар, я элчанах тийшар. Масалан, Делах тийшар саги нийса дацахь, тӀаккха имам ГӀазалис ма-аллара: «لا تصح العبادة إلا بعد معرفة المعبود». Ӏибадат сага поклонение ю, сага Ӏибадат нийса хир ма дац, кхочуш хир ма дац. Шен Ӏибадат хьанна дан дезаш ву иза, и хаалц. Шена Ӏибадат дан дезаш верг цунна вовзалц, цуьнан Ӏибадат кхочуш хир дац, боху имам ГӀазалис. Цундела иза дин бух болу дела, иза дуьххьара хаьттина дуьхьал элчаниг, Ӏалайхиссалам, Джабраил маликас хаттар долу дела, Ӏеламнаха аьлла-кх, усулул-иӀтикъад, убежденеш, бусалба дин убежденеш ю, цуьнан бух, основа, ялх хӀума Ӏамадар цо нийса кхийтарехь ду аьлла. Ялх хӀума дай иза, хьажалахь, Делах тийшар, маликашах тийшар, жайнашах тийшар, пайхамаршах тийшар, къематдийнах тийшар, Делан кхелах тийшар, дика а, вон а Делера ду аьлла. Ялх хӀума ду-кх иза. Оцу ялх хӀумах саг нийса кхетахь, оцу ялх хӀуманашкахь Ӏадатехь саг нийса кхетачулахь, иза нийса убежденехь хуьлуш ву. ХӀунда аьлча иза динан бух болу дела. Динан бух Ӏамабар, цунна Ӏуналла дар, иза дуьххьара хила дезаш ма дай, хӀунда аьлча дуьнен чохь вай масал далийча, цхьаъ дуьхьал цхьа хӀума хьалайотта гӀертачул цо хӀун до, первый бух бу цо, и бух чӀагӀбо цо, цул тӀаьхьа догӀург, цул тӀаьхьа латта деза дела, цунца цу хӀоьттина долу, цуьнца связанный долу эр ду вай, масалан. ТӀаккха вай ният хӀун ду аьлча, хӀинца доцца ялх хӀума охьадилла вай къамелехь, оцу хӀумах нийса кхетам хир болуш вай. Именно вайгара хӀума аьлла доцуш, вайгара цхьа керла хӀума юкъа ца доккхуш, тӀаккха Дала ма-аллара, элчано ма-аллара, Делан салам хуьлда цунна, цул тӀаьхьа дуьхьал цуьнан асхьабаш, Ӏеламнах, вай тӀаккха вай дайшкахь, именно жайнашкахь охьабиллина болу иштта некъ буй, оцу методца и хьахдан ният ду-кх вай Дала мукъалахь. Уггар хьалха хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, ийман маьӀна ду хьо Делах тешар аьлла. Делах тешар аьлла, дуьххьара хьахийна-кх цо. Делах тешар, и хӀунда хьахийна цо, убеждение бу вопрос, и хӀунда даьккхина цо хьалха аьлча, хӀунда аьлча динан бух боху вопрос уггар хьалха долу дела, А царах уггар хьалха делларг, а царах уггар хьалха долуш дерг, уггар хьалха лаьтташ дерг, Делах тешар долу дела. И знание юьзна, العلم بالله. Знание о Аллахе эр ду-кх вай, тӀаккха Дела вовзар. Абу Хьанифатас боху, Дала къинхетам бойла цунах: اعلم أن الفقه في الدين أفضل من الفقه في الأحكام. Хьуна хаийла, динан бух Ӏамабар, иза дезагӀа ду хьуна, иза кхин а чӀогӀа коьрта ду хьуна, тӀаккха динан законаш Ӏамадочул а. ТӀаккха кхин а дукха Ӏеламнехан ду-кх иштта къамелаш, динан бух уггар хьалха баккха безаш хилар. Вай нагахь санна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо пайхамар доьссинчул тӀаьхьа яьккхина йолу хан хьаэцча, Ӏеламнаха ма-аллара, дуьххьара шена вахьи тӀедоссинчул тӀаьхьа хӀижрат дале, Маккахь цо яьккхина йолу хан, дукхачу хьолехь цо яьккхина йолу хан, хӀунда аьлча хӀижрат дале цхьа ши шо хьалха иштта ду делла законаш тиста уже Ӏибадаташ хьокъехь долу. Амма пайхамаралла доссинчул тӀаьхьа даьлла долу цхьа 10 шо дуй, оцу шер чохь ахькамаш ца хилла ду, законаш, то есть ламаз, марха, кхидолу законаш. ТӀаккха оцу хенахь хӀун болх хилла, хӀун хӀума хилла Элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашка дӀакхачош дерг? Ӏеламнаха аьлла, динан бух хилла, убеждение шуьйцера нисъеш, чӀагӀбеш уьш ша, АллахӀ Дела дуьхьал, АллахӀ воцург кхин Дела ца хилар, Делаца накъост ца хилар, Дела воцчу Ӏибадат дан йиш ца хилар, церан джахилитски дуьхьал и воззренеш, и понятеш дӀайохуш уьш, тӀекхиабеш уьш, чӀагӀбеш, АллахӀ Дела дуьхьал кхоьллинчу хӀуманах тера ца хилар, тера ца хилар дуьйцуш, иштта чӀагӀбина цо уьш. ТӀаккха законаш диссина царна. Цундела Делах тешар бохуш долу хӀума хьалхадаьккхина Элчано, Ӏалайхиссалам, динан бух беза буй билгал бинчул тӀаьхьа асхьабашна. العلم بالله, Делах тешар. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ӏеламнаха аьлла-кх, Делах тешар бохучун маьӀна ду хьуна хьан убеждение хилар, хьан дог-ойла хилар, АллахӀ Дела волуш ву аьлла. Шен цхьа а накъост воцуш, шен хьалха йоцуш, шен чаккхе йоцуш. То есть даим хилла ву иза. Цкъа хилла ца хилла, потом хила бохуш долу хӀума Делаца хила йиш яц, иза кхоьллина хӀуманагахь хуьлуш ду иза. Дерриг Ӏалам цкъа ца хилла, юха Дала кхоьллина, тӀаккха хилла-кх иза. Амма АллахӀ Дела хьалха йоцуш ву. Иштта хьалха йоцуш хилар тера чаккхе йоцуш ву АллахӀ Дела. Ша цхьаъ ву иза, шен накъост воцуш. Цхьанна хӀумане хьашт вац иза. Дерриг халкъ цуьнга хьашт ду. Ша долу хӀума хезаш ву иза, ша долу хӀума гуш ву иза, ша долу хӀума хууш ву иза. Делахь а кхоьллинчу хӀуманах тера вац иза, тӀаккха цуьнан хазар кхин лергашца хир дац, цуьнан аьлча органаш, меженаш бохуш долу хӀума Делаца там болуш дац. Ша долу хӀума гуш ву, цуьнан гар тӀаккха бӀаьргашца, изар човгашца хуьлуш дац. ХӀунда аьлча уьш органаш, меженаш ю, а Дела кхоьллинчу хӀуманах тера вац. Ша долу хӀума хууш ву иза, тӀаккха халкъе хаар хӀун хуьлу аьлча, мозгиций, дагций йолу соединение ду-кх, иштта хуьлуш ду-кх Ӏадатехь. Делан хьокъехь иштта хуьлийла дац. Дела кхоьллинчу хӀуманах тера вац, цундела цуьнан сифаташ, цуьнан атрибуташ эр ду вай, кхоьллина хӀуманаш и сифаташах тера дац. Вайн, масалана, йистенаг дика хеза, генанаг, жима генанаг вон хеза, цул генанаг вообще хаза ца хеза. АллахӀ Дела цхьатерра хезаш ву. ТӀаккха хезаш долу хӀуманаш. Иштта дуьхьал кхин сифаташ, массо а хӀума тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. Цунна ницкъ ца кхочуш цхьаллиг цхьа хӀума дац. Массо а хӀума тӀехь ницкъ кхочуш бохург хӀун ду аьлча, Ӏадатехь хила тарлуш, хьекъало иштта допускать деш, хӀара хӀума хила мегаш ду. Абсурдо хӀуманаш цига юкъа ца догӀу. Хьекъало абсурдана лердо хӀуманаш, и хила йиш яц аьлла. Цигахь ца олу ницкъ кхочий ца кхочий. Иштта АллахӀ Дела лаам болуш ву. Делан лаам цуьнан сифаташах цхьа сифат ду-кх иза хьалха йоцуш. Далла лиънарг хилла, Далла ца лиънарг ца хилла. Оцу тӀехь а дуьхьал чӀогӀа нийса кхеташ ву бусалба саг. Башхалла ю, разница ю лаам бохуш хӀуманний, амр бохуш хӀуманний. Амр приказ боху ду, лаам воля боху маьӀна ду цуьнан оьрсийн маттахь аьлча. ХӀинца хьан хуьлуш долу, масалан, вон хӀуманаш Далла дукха деза уьш аьлча, ца деза олу-кх вай. Дала де аьлла уьш, Дала де аьлла къинош, масалан, вон хӀуманаш приказ, амр диний, ца дина. Делахь Делан лаамца ду уьш аьлча, Делан лаамца ду олу вай. Дика а, вон а Делан лаамца ду аьлла деза. Диканаг бен ца лаьа Далла, вонаг ТӀаккха Далла лууш дац аьлча, иза чӀогӀа галвалар хуьлу. ХӀунда аьлча Далла ца лиънехьара цхьаллиг цхьа хӀума хир дарий аьлла хаттар ма ло вай, хир дацара аьлла жоп дала деза. Масалан, суна цхьа хӀума хуьлийла ца лаьа делахь, суна ца луушехь хуьлу-кх иза. ХӀунда хуьлу суна ца луушехь? ХӀунда аьлча со гӀийла волу дела, сан ницкъ ца кхочу дела, ца хилийта, дуьхьал ца хӀоттало со цунна. Иза слабость, нужда боху маьӀна хуьлу цуьнан. Амма Делан хьокъехь иза хила йиш ма яц. Далла ца луушехь муха хир ду цхьа хӀума? Дела гӀийла ву боху маьӀна хуьлу иза. А иза галдаьлла къамел ду. Цундела лаамий, реза хиларий, амр боху хӀуманаш уьш цхьатерра маьӀна даккха йиш яц цигахь. Вай, масалан, сингаттам боьлча, хӀуъа дуьхьал саг цхьаммо вийча, Ӏожалла ю олу-кх вай иза тӀекхаьчча цунна, Дала яздина йолу, язъяйтина йолу, Дела хьалха йоцуш йолу, вуно хьалха йоцуш йолу Дела лаам бу иза олий. Амма и Дела лааманца ду аьлча, цуьнан маьӀна ца хуьлу, тӀаккха аца и гӀу болх бина волу, и къа латина волу сага иза кӀелхьарволу аьлла. Цо и болх бан бина, цуьнгахьа и болх касб олу цух, приобретение, болх кхочушбина цо. Дала, масалан, масал далийча, цунна хьалха лаьтташ хилча, сака дуьхьал лаьтташ цу чохь, масала, хи ду. Цунна йистехь кхин цхьа сака ду лаьтташ цу чохь, къаркъа ду-кх. Цо дуьхьал цунна ницкъ ма кхочу и къаркъа ца молуш, и хи мала. Делахь цо шен харжамца хьаоьцу-кх, он выбирает ду именно и дӀамала. ТӀаккха цо кхолла ца кхуллуш шен действие, амма приобретать ю цо иза. ТӀаккха и болх бича шен харжам бу-кх цуьнгахь, харжам бу бохург хӀун ду, хьайна луург де аьлла бохург дац и Дала, Дала-м къинош ма де аьлла, диканиг де аьлла. Ну, цуьнгахь ницкъ кхочу, цуьнга и хьаэца ницкъ кхочу, хӀара хьаэца ницкъ кхочу. Цундела цо шайн хаьржина долу хӀуманна цо жоп лур ду къематдийнахь. Амма цо хӀун а дахь а яздина ду иза. Хийцалуш дац иза. Делан лаамца ду иза. Цундела имам Абу Хьанифас ма-аллара, хьан мел хуьлуш долу хӀума аьлла цо, Делан лаамца ду, Делан Ӏилманца ду, Делан ницкъ кхачарца ду, Дала кхуллуш а ду. Кхин цхьаммо кхуллуш дац. Дикий, вуй разница а яц цигахь башхалла яц. Башхалла мичахь ю? Диканиг ду иза я вониг ду иза аьлла. Эццахь, если къаст мичахь дийр ду аьлча, Далла дукха дезий иза, Дала омра диний цуьнца аьлча, эццахь хьан къаьста иза. Диканиг далахь а, Дала омра дина цуьнца, Далла дукха деза иза. Вониг далахь, Дала омра ца дина и де аьлла, я Дела реза вац цунна. Оцу хӀуманах нийса ца кхетча, сага хьалха цхьа муътазилитский галел цхьа сектах дӀакхета, ша цига воьдий ца хууш, цига дӀа воьду иза. Иза чӀогӀа доккха тилар ду, Дала лардойла вай. Цундела дика а, вон а Делан лаамца ду аьлла деза. Цхьаммо алахь а, вай муха хуьлу тӀаккха Дела, тӀаккха Дала вониг лиъна муха олахь, Дела вониг, вон хӀума дукха дезаш ма вац алахь а, ахь цуьнгахула башхалла ю. Дикан тӀаккха лааманий, омарний юкъахь. Масал Дала доккху вай, Дала омар дина-кх шен тӀаккха пайхамаре, ИбрахӀим пайхамаре, шен кӀант ИсмаӀил пайхамарна урс хьакха аьлла. Дала омар дина диний? Дина. Амма Далла лиъний иза озаллехь шен хьалха йоцу лаамца? Ца лиъна. Далла лиънехь урс дӀахьакха хир ма дара, лаг хада деш. Омар дина Дала хьакха аьлла. Делахь Далла ца лиъна-кх иза. ТӀаккха смысл хӀун хилла цигахь аьлча, хьикмат хӀун хилла аьлча, Далла хууш ма ду дуьхьал, омар дича иза ша бохург ИбрахӀим пайхамар дан гӀертар вуй иза, пайхамар волу дела. Вайна масал хилийта, и дика лай хилий Дала хӀокхул хала хӀума, шен кӀантана урс хьакха бохуш долу хӀума иза атта хӀума ма дац. ХӀокхул дуьхьал хала хӀума омар, хала хӀуманна шен омар диношшехь, ИбрахӀим пайхамар муьтӀахь хилла шен Далла. Вай хӀинца а дуьхьал масал ду-кх иза. Цхьаболчара санна, цхьаболу нийса ца кхеташ болу нах санна ца олу цигахь, тӀаккха Дала лардойла вай церан къамелах, тӀаккха Дала урс хьакха элар, тӀаккха иза проверить веш бохуш дац цара. Иза тӀаккха уьш хиъча уже хьакха волли тӀаккха хиар бохуш. И къамел муха дийр ду Делан хьокъехь, Далла муха ца хаьа, цо хӀун дийр ду иза шен, ша дина омарна ИбрахӀим пайхамар муьтӀахь хир вуй, нагахь санна Далла лиънарг бен хуьлуш ца хилча. Далла хаа ма хаьа, вай хӀун дийр ду. Цундела Дала, и АллахӀ Дела вай зуьйш ву, вай вовшийн гучудаха олуш ду вай, испытание жёсткий цо йохкийта. Амма Далла хаьа иштта а вай дика чекх мел вер ву, собар мел чекхвер ву. Далла хаьа аьлча хаьа дера вай. Далла ца лиънарг вай дан а дой, ца до. Далла лиънарг бен вай деш ма дац, тӀаккха Далла муха хуур дац иза. Цундела иштта ала мегар дац цхьаболу нах ма-аллара, Дела вай зуьйш ву, вай хӀун до хьожуш аьлла. Как будто муха хуьлу аьлча, вай зеле хьалха вай диканиг мила ву ца хаьа, вай зийначул тӀаьхьа тӀаккха Далла гучуволу диканиг мила ву, вон ву, мичахь ву бохуш. ТӀаккха и цуьнан маьӀна хӀун хуьлу? Далла ца хаьа бохуш долу хӀума приписать ду вай. Иза чӀогӀа доккха тилар ду иза, бусалба динах ара воккхуш, Дала лардойла вай. Адамийн хьокъехь хуьлу иза, Делан хьокъехь ца хуьлу. Масалан, суна цхьа саг вевза. Масалан, тахана вевза суна иза, тӀаккха цхьа хӀуманца иштта барт бан гӀерташ ву со цуьнца, делахь суна и тийшаме вуй ца хаьа-кх. Ас хӀун до цунах? Ас юй и, ас испытать во иза. ТӀаккха испытать вича, масалан, суна гучуволу-кх иза, дика вуй иза, тийшаме вуй иза, я тийшаме вац иза аьлла. Ас хӀунда во иза, тӀаккха испытать, ас хӀунда зуьй иза аьлча, сайна ца вевза дела, сайна цуьнан хьал ца довза дела. ТӀаккха Делан хьокъехь иштта эр ду вай кхин. Дала вай зуьйш хилча, вай ца довза дела, вай хӀун дийр ду хьожуш, вай хӀун дийр ду ца хуу дела. Иштта эр ма дац Делан хьокъехь. Далла иштта хаьа вай хӀун дийр ду, цунна лууш дерг бен вай хьадеш ца хилча, муха хуур дац цунна иза, субхьанаху ва таӀала. Делахь а вайша вовшашна гучудохуш, вай вовшашна хаийта, масалан, сингаттам бечу, цхьа дуьхьал цхьа иштта гӀайгӀане саг ву, тӀаккха цхьа гӀайгӀа цуьнга сингаттам беача, тӀаккха цхьаверг собаре хилла чекхволу, тӀаккха кхиверг шена дуьнен чохь цхьа эшам хилча, хьарам-хьалал къаьста ца деш, ца галволий, тӀаккха харц некъа тӀе гӀур. ТӀаккха нахана гучувахьара и хьенехка шен тӀе сингаттам беано, ша хьан дика чекхвелар, АллахӀ Далла хастам бира цо. Хьенех гучувелар бала сингаттам дуьхьал шена тӀе беача, иза дуьхьал харц некъа тӀе велар олий, вайна вовшашна, бахьана вайна вовшашна, иштта тӀаккха Дала нах бовзийта, нах зуьй-кх. Амма АллахӀ Дела нах зеле а хууш ву, шен азаллехь, шен хьалхе йоцу Ӏилманца хууш ву, нах хӀун дийр ду, нах муха чекхбевр бу. Цул сов АллахӀ Делан сифатех ду-кх, АллахӀ Дела ву-кх дуьхьал дийна волуш, Дела дийна хилар бохург, тӀаккха цӀий, тӀаккха жижиг, меже и боху маьӀна дац иза. АллахӀ Делан къамел ду, цуьнан къамел я элпаш дац, я цхьа аьзнаш дац, я цхьана матталахь дац. Амма Къуръан хьалха йоцуш долу шира Делан къамелан маьӀна ду. Дала хӀун боху, шен хьалха йоцу къамелаца вайга хӀун боху, хӀун де боху, хӀун дита боху, хоуьйту вай Къуръано. Иштта дуьхьал Делан сифаташ Ӏамадар а, цух кхетар вай тӀехь ду. И Делан сифаташ вай Ӏамийча, тӀаккха Делах тийшар бохуш долу хӀума дуй, иза нийса хуьлу-кх вайгахь. Амма, масалан, цхьаммо бахьа ша Делах теша, ну, Дела хьалха йолуш ву боху цо, цхьа начало ю цуьнан. ТӀаккха Делах тешаш верг ву и на самом деле, вац дера. Цхьаммо боху вукхо дуьхьал, ша Делах тешаш ву, делахь а, Делан ницкъ ца кхочуш ву аьлла, иштта убеждение ю шен боху. ТӀаккха Делах тешаш верг ма ца хуьлу, на самом деле, просто дош хуьлу цуьнан олуш. Иштта кхидолу сифаташ а. Кхин а Делан сифатех ду-кх АллахӀ Дела кхоьллинчу хӀуманах тера ца хилар. АллахӀ Дела кхоьллинчу хӀуманах тера ца хилар бохург ду-кх шен хиларехь, ша кхоьллина халкъах тера вац шен сущностехь. Шен сифаташкахь Дела ша кхоьллинчу хӀуманах тера вац, кхоьллинчеран сифаташкахь. Шен белхашкахь Дела кхоьллинчу хӀуманах тера вац, кхоьллинчу хӀуманах шен белхашкахь. Цундела адамна хаа деза, бусалба стагана хаа деза, АллахӀ Дела, цунна цхьа сурт хӀотта мегар дац, иза цхьа представить ван мегар дац. Цхьа картина ду мотта мегар дац, я цхьа юьхь ю мотта мегар дац, я цхьа свет ю мотта мегар дац. Я тӀулгах тера вац, я диттах тера вац, я хӀаваах тера вац, я маликах тера вац, я джиннах тера вац, я адамах тера вац. Имам ТӀахьавичо ма-аллара: تعالى عن الحدود والغايات والأركان والأعضاء والأدوات لا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات. АллахӀ Дела кхоьллинчу хӀуманах тера вац. Делан цӀенукъ шеца там болу цу ма боху цо, дозанаш цхьа границаш хиларх, цхьа объём хиларх, имам ТӀахьавичо, Дала къинхетам бойла цунах. Имам ТӀахьави, тӀаккха хьалхара 300 шарахь вехана ву, три столетия дуй, первый хилла йолу. ТӀаккха и ханна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и уггар дика хенаш ю аьлла, билгалдина шен хьадисехь: «خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم», бу хьадисехь. ТӀаккха цо шен, шел хьалха хилла болу Ӏеламнехан дуьхьал убежденеш хьаюьйцу цо шен жайнахь, «Ал-Ӏакъидату ТӀахьавийя» бохуш. ТӀаккха имам Таджуддин Субкичо «МуӀидун НиӀам» боху жайнахь олу, имам ТӀахьавичо аьлларг Иза диъ мазхӀабехь болу, цӀена болу Ӏеламнехан убеждение ю аьлла. То есть бусалбанехан убеждение хьаюьйцуш ву-кх и цу чохь. Цундела боху цо: «تعالى الله عن الحدود». АллахӀ Дела шеца там боцучу хӀуманах цӀена ву, тӀаккха границаш, цхьа органаш, сонеш, меженаш Делаца там болуш яц боху, Делаца хила йиш яц уьш. ТӀаккха вай хӀума хьалаьцча, муьлхха а дуьхьал хӀума, созданный хӀума хьаэцча, цуьнан цхьа куц ду, цхьа бос бу цуьнан, масалан, длина а хуьлу цуьнан, ширина а хуьлу цуьнан. Шена длина, ширина и куц, бос шена белларг вуй, цуьнга хьашт ма ю и хӀума. Дала оцу кхоьллина хӀуманна елла-кх, и сифаташ делла-кх цунна. Дала йина-кх и оцу куьцехь, оцу бесехь. ТӀаккха Дела ша кхоьллинчу хӀуманах тера хила йиш юй? Яц. Цундела Делан хьокъехь тӀаккха куц дала йиш яц Далла, меттиг бала йиш яц Далла, агӀо яла йиш яц, направление боху хӀума дуй хьан? Муьлхха хӀума хьалаьцча, цхьа направление ю-кх цуьнан, хьуна дуьхьал ю иза, я хьуна аьрру агӀо, я аьтту агӀо, тӀехьа, хьалха, тӀаккха иштта ялх агӀо ю, вверх-вниз, вверх-вниз, лево-право, назад-вперёд эр ду кху оьрсийн маттахь, ялх агӀо ю. Муьлхха хӀума, тӀаккха хьуна бухахь, масалан, латта ду, хьуна тӀехула сигал ю, аьрру агӀо, масалан, пен бу, аьтту агӀо цхьа сол ю, иштта хьан олу-кх вай, масалан. А Делан хьокъехь, и АллахӀ Дела, и агӀонаш, и направленеш кхоьллинарг ву. И меттиг кхоьллинарг ву иза Дела. И меттиг, и зама, и агӀонаш кхоьллале хьалха хилла ма ву Дела, тӀаккха Далла меттиг муха лур бу? Таханлерчу дийнахь хӀара хӀуманаш Ӏама а ца дой, тӀаккха хьакхуьйсуш долу чкъор, интернет чу хьовса, телевизор чу хьовса, цхьа книжкаш йоьшуш, оцу чохь дуьхьал и харц мел ю убежденеш хьалагуллой, Дела цхьа адам ду моьттуш нах хуьлу-кх. Цхьа иштта цхьа картина ду моьттуш, цхьа хаза иштта цхьа веладелла адам ду моьттуш. ТӀаккха вуй да ша мича кхочу ца хууш, оцу жуьгташа, оцу христианаша дуьйцуш дерг дуьйцуш хуьлу-кх Делан хьокъехь. Христианаша олу-кх на небе бохуш Делан хьокъехь. Ва и небо, и сигал даим хилла ю теша уьш, Дела хьалха йоцуш ма-хиллара и сигал, и меттиг даим ши хьалха йоцуш хилла теша? Ца хилла дера. ТӀаккха-м Дела а воцуш, кхин цхьа кхин хӀума хьалха йоцуш хилла аьлча-м, Делаца накъост веш ма хуьлу вай язычникаш санна. ТӀаккха хьекъало Къуръанца, хьадисца вайн билгал хӀун хуьлу аьлча, меттиг, агӀо, направленеш, иза Дала кхоьллина хӀуманаш ю уьш. ТӀаккха уьш Дала кхоьллина хилча, и хӀуманаш кхоллале хьалха АллахӀ Дела хилча, тӀаккха Делан хьокъехь уьш дийца мегар ма дац. Меттиг хьенан хьокъехь олу вай? Кхоьллина хӀуман хьокъехь олу-кх, вай хьокъехь. Вай меттиг ю, Делан меттиг яц. И меттиг яц бохург, иштта массо а меттехь, иштта распространённый хӀаваъ санна ву бохург дац иза. Меттиг бохуш долу хӀума абсурдный хӀума ду Делан хьокъехь. Делан хьокъехь олуш дан а дац иза. Дела хьашт вац меттиге. ТӀаккха и меттиг кхолли а хилла ву иза. И меттиг кхолли хьалха ма хилла иза Дела, шен меттиг йоцуш, я цхьа а куц доцуш. Цундела оцу шайтӀано, Делан дуьхьал мостагӀа иблис ву вайн коьрта чу кхуьйсуш йолу, иштта ойланаш ю, гӀу ойланаш, Дела иштта цхьа адам долуш санна, цхьа картина долуш санна, и цхьа свет йолуш санна, и шаьш дӀатетта иза. АллахӀ Дала билггал шен Къуръан чохь хьа ма аьлла: «ليس كمثله شيء», Делах тера цхьа хӀумма а дац, цхьаллиг цхьаъ. Кхин а ма ду аяташ хьажахь, Къулх, масалан, хьалоцу вай, мел деза сурат ду иза, мел чӀогӀа боккха мел бу и доьшучун. И деза хӀунда хилла? И диъ аят бен доццушехь, бисмилла дӀадаьллачул тӀаьхьа, оцу диъ аятехь Дела вовзар дуьйцу-кх. Дела вовзар дуьйцу, Делан сифаташ дуьйцу Къулх дуьхьал оцу сурехь. Цундела имам Суютичо аьлла, 40 дуьхьал, 40 галал тоба ю, цунна дуьхьал ду иза Къулх аьлла. «قل هو الله أحد» ахь дӀаала, и АллахӀ Дела цхьаъ ву хьуна, шеца накъост воцуш. Цхьаъ хилар а дуьхьал, кхоьллина хӀуманехь цхьаъ хилар санна дац хьуна иза, кхоьллина хӀуманехь йолу цхьаъ-м йикъало шина декъе, кхаа декъе, масалан. Дела цхьаъ ву бохург шеца накъост вац бохург ду. الله الصمد, АллахӀ Дела цхьанна хӀумане хьашт вац. Дерриг а халкъ цуьнга хьашт ду. Цхьанна хӀумане хьашт вац, я меттиге хьашт вац иза, я замане хьашт вац иза, я направленешка хьашт вац иза, я куц, кеп, образ, тӀаккха объём, и хӀуманаш Делан хьокъехь хила йиш яц бохург ду иза. «لم يلد ولم يولد». Хьажахь, дерриг а Делан хьокъехь, Дела хьацӀанвеш, там боцу хӀуманах. Кхоьллина хӀуманашкахь долу сифаташах Дела хьацӀанвеш, и Делаца хила йиш йоцу хьахоуьйтуш, мел деза аяташ ду уьш. «لم يلد ولم يولد». Цхьаммо вина вац иза, я цхьаллиг цхьа цух хьадаьлла дац. Христианаша ма-аллара дац шуна и бохург ду иза, иштта дуьхьал син бохург, цхьа маьрдана бохуш, дин дуьхьал къамелаш дуьйцу цара. «ولم يكن له كفوا أحد», я цух тера цхьаллиг цхьа хӀума дац. цуьнца нисдан цхьаллиг цхьа хӀума дац, боху Дала. ТӀаккха Дала масийтта аятехь билгалдина хилча, ша кхоьллинчу хӀумах тера вац. Ша кхоьллинчу хӀумах тӀаккха нис ма ве. Оцу аяташ хьадуьйцуш хилча, дуй хьуна, иза беза болх вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Йоккха башхалла ю, йоккха разница ю Даллий халкъаний юккъехь. И коьрта чу оьхуш гӀу ойланаш дӀататта дезаш ду вай. Делан цӀе йоккхуш, Ӏибадат деш. Боккъала а Дела вовзарехь, Ӏеламнаха ма-аллара, Дела вовзарехь лай са мел волу къинош чӀогӀа ирча хетар ду цунна. Къинош дан луур дац цунна, къиношах генавер ву иза аьлла. Дела шен алсам мел во иза. Делах эхь хетар ду цунна. Делан ницкъ кхочуй, мел воккха, мел чӀогӀа сийлахь ву иза, АллахӀ Дела тӀекхоьру ву иза. Цундела вайна хаа дезарг хӀун ду? Делан хьокъехь дуй хьуна куьг-коггий, цхьа хӀокхуй, эццуй боху и хӀуманаш, и шаьла хӀуманаш, уьш жуьгтий, христианский убеждениеш цигара хьадогӀуш ду уьш. Вай убеждение яц иза. Вай убеждение мо ю, вай дайшка Ӏамийна жайнахь ма-хиллара: لا يحويه مكان ولا جهة، ليس له مكان ولا جهة. АллахӀ Дела меттиг бохург Делан хьокъехь ала йиш яц, меттиг бохуш долу хӀума. ХӀунда аьлча метта дӀалоцуш долу хӀума, иза уже цхьа объект ю иза, цхьа образ ю иза, иза Делан хьокъехь хила йиш яц. ولا جهة, я направлениеш дуй хьуна, хӀокхуй, эццуй бохуш направлениеш Делан хьокъехь олуш дац, агӀонаш олу цух. Оцу убеждениешах, оцу харц убеждениешах вай ларделча, вай убеждение, вай дог тешар хилахь, Ӏакъидат олу цо, вероубеждение, Дела волуш ву, тӀаккха цхьаъ волуш, шеца накъост воцуш, хьалха йоцуш, чаккхе йоцуш, цхьана хӀумане хьашт воцуш, массо а хӀума тӀехь ницкъ кхочуш, шен лаам болуш, цунна лиънарг хилла, цунна ца лиънарг ца хилла, ша долу хӀума хезаш волуш, гуш волуш, ша долу хӀумаш хууш волуш, дийна волуш, шен дийна хилар, кхоьллина хӀумах дийна хилар тера воцуш, шен къамел долуш, кхоьллинчуьн къамелах шен къамел тера доцуш, цхьанна хӀумане хьашт воцуш аьлла, оцу сифаташах вай нийса кхетта, вай чӀагӀлахь, тӀаккха цул тӀаьхьа вайна хьан хезаш долу гӀу хӀуманаш дуй, дина дуьхьал Делан хьокъехь там боцу хӀуманаш, мел чӀогӀа цхьаболчара, масалан, тӀаккха масал дала шуна вай, оцу хӀумах вай нийса кхетча, мел атта хир ду вайна юхатоха цхьа галдаьлла хӀума. Иштта цхьаболу наха мичара даьлла хууш дац иза, муха олу, Дала лардо вай цу къамелах, йиший, ваший халхадаьлча, Дела велало олу. Велало бохуш долу къамел уже вай хаа ма гӀай, цуьнан тӀехула хьалаьцча, уже батт ю цига, цег ю цига, и батт дӀайоьду, схьайоьду, чувствош бохуш долу хӀума ду, эмоцеш и хуьлу цига. Делан хьокъехь иштта хӀума дан йиш йоций, ала йиш йоций хаьа-кх вайна. ОхьавогӀий, хьалавогӀий бохуш хӀуманаш дуьйцу, масалана, иштта кху ваххабисташа дӀакхетта волу нах, охьавогӀу, хьалавогӀу, а вайна хаьа переселяться бохуш долу хӀума, цхьа дегӀ ду иза дӀасадуьйцуш, Делан хьокъехь ала йиш яц и хӀума. Билггал Къуръан чохь деана долу хӀуманаш, Делан сифаташ дуьйцуш, я хьадисехь цӀенна сецна долу хӀума отрицать дан йиш яц вай, конечно, но маьӀна нийса даккха деза-кх вай. МаьӀна нийса даккха, хьо нийса даккха, лахъехчу лахь бахьа дийча, хьо Ӏеламнахаца дагавала везаш, Ӏилманах дезаш хуьлу хьо, хаза зӀенца дуьхьал Ӏилма хьаоьцуш, хаза гена дӀа а воьдуш, масалан, махкахь, юьртахь, йистехь вацахь. Амма хӀинца тӀаккха дукхахболу нах хӀун до? Интернет чу болу перевод Корана бохуш, дукха йолу книжкаш, уьш нийса ца хуьлу перевод. ТӀаккха цу тӀе хьоьжу, интернет цхьа лекци ла а дугӀу, мила ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа, цхьа атта оьрсийн маттахь аьлча небрежно ду-кх вай, иштта дуьхьал относиться до-кх бусалба дине. Амма цуьнан кхел лазаялахь, цуьнан корта тӀаккха лазабалахь, тӀаккха ла ца дугӀу цо интернете. ТӀаккха шен дика диплом долуш наха дуьхьал дика лоьраш, цул баккхий лоьраш тоьшалла дина лоран тӀе воьду иза. Дуьненна цхьа пайда боцуш хӀума доллушехь. Амма бусалба дина, тӀаккха хьо ялсамани чу вуьгуш болу некъ а, хӀокху мел чӀогӀа экам, чӀогӀа беза болх бу иза. Оцу тӀехь хьаьнгала а дугӀу цо, хьаьнга чу а хьожий, интернет чуьра цхьа хӀума хезча, тоам бо цо. ТӀаккха хӀоккхул чӀогӀа дуьхьал цуьнан дош ца хеташ, хӀоккхул чӀогӀа цхьа ледар дуьхьал цо цунна, тӀаккха кхин цхьа ойла тӀейогӀуьйтуш ца хилча, тӀаккха кхерам бу дела цунна галвала, ша хӀун лело ца хууш. Цундела вай ойла йича, вай массарна хаа дезаш, вай массарна хаа ма нийса ду эр долуш цхьа хӀума ду-кх. Къематдийнахь вай декъала хилар бахьана дуй, хӀа? ХӀун бахьана ду иза? Бусалба дин Ӏамадар, бусалба дин леладар ду-кх иза. И уггар деза хӀума ду вайна. И уггар лераме хӀума ду вайна. ТӀаккха иза цхьа тӀаьххьара хӀума хила йиш яц. Дуьненан хӀума шадерг дӀадаьллачул тӀаьхьа потом самый последний хӀотта дезаш. Иштта ма яц иза. Уггар хьалха хӀотта дезаш ду вай иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, уггар хьалха дӀа ма дийцара шен асхьабашка. Жабраил малико уггар хьалха ма гӀаттара ийман боху маьӀна дина бух болу дела. «فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك», аьлла дела, АллахӀ Дала шен элчане Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад сурехь, АллахӀ Дала Мухьаммадига аьлла-кх: «فاعلم», хьуна хаийла, «فاعلم أنه لا إله إلا الله», хьуна хаийла, АллахӀ воцург кхин Дела вац цунна аьлла хӀума, и хьалха даьккхина-кх Дала. АллахӀ воцург кхин Дела вац бохуш долу хӀума дуй, иза уггар хьалха хаа дезаш долу, цундела хӀинца и дийцар-кх уггар хьалха. «واستغفر لذنبك» ду цул тӀаьхьа. ТӀаккха хьан къинош гечдар деха, то есть дика Ӏамалш йи тӀаккха. Цундела хӀокху къамелах вайна хьаболуш пайда хӀун бу аьлча, уггар хьалха вай къамел дира, ийман маьӀна хаа дезаш хилар бусалба стагана. Динан бух уггар хьалха Ӏама безаш хилар. Динан бух дуьйна хьалаьцча, ийман маьӀна дуьйцучу меттехь уггар хьалха хьахийнарг Делах тешар ду. Делах тешарна юкъадогӀуш дерг хӀун ду, цуьнан сифаташ довзар ду, иза цух нийса кхетар ду. Нийса дерг Ӏамийра-кх вай, нийса дерг хьадийцира-кх вай, хӀунда аьлча нийса дерг хьуна хууш хилча, цунна дуьхьал дерг галдаьлларг дуй хаьа-кх вайна. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь маликашах тешар, тӀаккха жайнашах, элчанашах бохуш, иштта хьахийр ду-кх вай, вайна вай массарна дуьхьал повторение хир йолуш, хуучун галдаьлла хир долуш, ца хуучун хаар хир долуш, вай вовшийн лардан, вовшийн сагатдан вай декхар долу дела. Вай дийна мел ду вовшийн пайда болу вай. Вай делла дӀадойлуча, тӀаккха уже цхьа дика хӀума далуш хан хир яц цигахь. Цигахь уже бекхам хир бу вайна. Каш чохь а, эгӀартахь а уже дика Ӏамалш ялур яц вайга. Дала къинхетам бойла массарах. والحمد لله رب العالمين.